Bonjour mes amis, aujourd'hui j'essaie de faire une explication claire des clichés radiologiques en pneumologie. Comment on va faire l'explication et l'interprétation d'un cliché radiologique. عندك un cliché pour la première fois, ما راكش عارف كيفاش ديرلو une interprétation. Donc غادي نهضروا على la physiologie, c'est-à-dire l'état normal, puis on va passer à la pathologie. Donc غادي نهضر لكم على واحد les critères, هادو les critères de qualité, يعني اللي هما بازو نبدو l'interprétation. يجيك un cliché de thorax, la première chose à faire, donc عندك un cliché, تشوف كاين des clichés de face وكاين des clichés de profil, d'accord. Par exemple ici, c'est un cliché de face, c'est-à-dire radiographie de thorax de la face. Donc شنو هادو les critères? Première chose, la symétrie. La symétrie de quoi? Les bords internes des clavicules doivent être bien symétriques par rapport à la ligne épineuse هنايا. Pardon. Deuxième chose, donc le cliché تاعك لازم يكون bien centré. C'est quoi centré? لازم les sommets هادو و la queue et un tiers inférieur de l'abdomen لازم يكونوا bien visualisés, لازم يبانو. هذا هو la centrage. Troisième chose, هدرنا على symétrie, هدرنا على centrage. Troisième chose, غادي نهضرو على la visualisation des culs de sac pleuraux. هادوك la visualisation تاع plutôt les arcs intercostaux antérieurs bien visualisés. كيفاش نفيزياليزيهم? Par l'inspiration profonde, parce que le cliché تاعك غادي يصرالك une inspiration, c'est pas à l'expiration. L'inspiration هنايا, la visualisation au moins 5 arcs: 1 2 3 4 5. هذا هو la base, d'accord. Donc la symétrie, centrage, la visualisation au moins de cinq arcs intercostaux, la visualisation aussi du cul de sac pleuraux, les culs de sac كاين شحال من وحدة, donc كاين les culs de sac cardio-phréniques, les culs de sac costo-diaphragmatique, les culs de sac au niveau de sommet. Donc هادو هما les culs de sac, لازم يكونوا bien visualisés parce que كي يكون عندك un épanchement يقدر يصرالهم un comblement, les comblements du cul de sac. Le deuxième chose اللي غادي نهضرو عليه, la radio, donc les structures pariétales. Donc غادي نبداوهم la périphérique vers le centre. Les structures pariétales, عندنا les côtes, غادي تشوفو les côtes, غادي نشوفو la clavicule, les bords internes, هضرنا على symétrie, les omoplates aussi, l'omoplate. Donc parfois l'omoplate هنايا, كيفاش تعرفو بلي omoplate? Des fois تشوفو هذا واحد la ligne هاكا جاي verticale opaque. Donc نهضرو على l'opacité ou bien la clarté. Donc هذاك la ligne verticale هو les omoplates, يعني la bord latérale تاع les omoplates. L'opacité mammaire aussi, l'ombre de sein, ولا يقولوا له l'ombre de sein, c'est une opacité. كي تصيبوا هذا l'ombre de sein, c'est-à-dire c'est une radiographie de thorax chez une femme. Parfois il y a des l'ombre de sein chez l'homme, mais c'est-à-dire quelques pathologies. Donc le corps vertébral aussi, donc هادو هما les structures pariétales. Donc le silhouette cardiaque aussi, donc عندنا la silhouette cardiaque, l'arc supérieur, بعدا يجي موراه l'arc moyen gauche, comme vous voyez ici. L'arc supérieur gauche, c'est l'indice du bouton aortique. L'arc moyen gauche, c'est l'artère pulmonaire gauche. Et l'arc inférieur gauche, c'est la ventricule gauche. On va visualiser aussi, on va essayer de calculer l'indice cardio-thoracique qui est l'index, donc le grand diamètre thoracique sur le grand diamètre cardiaque, qui permettra de nous indiquer s'il s'agit d'un cardiomégalie. À l'état normal, il est inférieur de 0,5. Chez les nourrissons et chez les enfants, inférieur de 0,6. D'accord? Ici à droite, l'arc moyen droite, le veine cave supérieur. L'arc inférieur droit, c'est l'oreille droite. Et on va passer aussi donc la visualisation des lobes pulmonaires. Donc راكم تشوفوا باللي رانا جايبينها من la périphérique vers le centre. هضرنا على les critères تاع la symétrie, la centrage, من بعد les structures pariétales, les côtes, le sternum, les clavicules, من بعد نشوفوا les silhouettes cardiaques, le cœur, le parenchyme cardiaque, après les parenchymes pulmonaires. Donc la visualisation, donc عندنا donc la segmentation pulmonaire, lobe supérieur, lobe inférieur. عندنا trois lobes à droite et deux lobes à gauche. Si. Donc هادو هما donc les critères normal presque تاع la radiographie de thorax normale chez un homme de bonne qualité. Donc كي تفهمو bien la normale, tu vas compris la pathologie. J'espère que la normale راكم فهمتوها bien. غادي نتنقل لل pathologie. Donc اي question غادي تبوزيها, donc بوزوها في les commentaires باش نقدر نجاوب عليها ان شاء الله. وغادي نشوفو le partie pathologie, d'accord.